Isen Carlyle estaba de pie frente al espejo, ajustándose el pañuelo dorado del bolsillo de su traje azul marino. Su reflejo era tan pulido como la vida que había construido. Todo nítido, sereno, tal como a él le gustaba. Sus padrinos de boda se reunieron tras él, todos vestidos a juego, riendo con naturalidad, sus voces rebotando en las paredes del luminoso vestidor. La puerta se abrió suavemente y Harper entró, con su cabello rojo cayendo en cascada sobre sus hombros, una llama tenue contra el delicado encaje blanco de su vestido. Se quedó allí, vacilante, con la mirada escrutando el rostro de Isen, esperando, solo tal vez, que la viera de verdad. El vestido no era ostentoso, ni estaba adornado con joyas ni seda resplandeciente, pero era suyo, elegido con esmero, con amor, bordado con recuerdos de mañanas tranquilas y sueños susurrados. La mirada de Isen la recorrió, pero en lugar de calidez, sus labios se curvaron en una sonrisa, de esas que intentan ocultar la burla bajo humor. Esto es, rió entre dientes, ladeando la cabeza. ¿Realmente vas a caminar por el pasillo, usando eso? La habitación se agitó con risas apagadas, sus amigos intercambiando miradas. Algunos divertidos, otros simplemente siguiendo el ejemplo de un hombre que nunca parecía equivocado. El corazón de Harper se hundió. Un peso silencioso y hundido tirando de su pecho. Su sonrisa vaciló antes de que pudiera formarse por completo. Había imaginado sus ojos iluminándose. Tal vez un simple, te ves hermosa. Pero en cambio, ella se quedó allí, envuelta en encaje, envuelta en vergüenza. Tragó saliva con dificultad. Las palabras se formaban pero eran demasiado frágiles para decirlas en voz alta. Sus mejillas ardían bajo el peso de su comentario descuidado. Sin decir una palabra, se giró. Su vestido susurraba suavemente contra el suelo mientras se alejaba. Cada paso hacía eco del espacio vacío que su risa había dejado atrás. Y detrás de ella, el sonido de sus risas persistía. Mientras Isen, todavía sonriendo, no notó la paz de su corazón. Ella dejó atrás en esa habitación. El suave zumbido de violines llenó la capilla. Una tierna melodía que flotaba como un aliento, zigzagueando entre filas de invitados vestidos con sus mejores galas. La luz del sol se filtraba a través de las vidrieras, proyectando destellos de color sobre los suelos pulidos. El aire, cálido de anticipación, perfumado con flores dispuestas en cuidadosos racimos a lo largo de cada banco, estaba de pie ante el altar, con las manos entrelazadas frente a él. Su sonrisa era relajada. Su postura, segura. Intercambió comentarios en voz baja con su padrino. Sus risas compartidas, ligeras, desencadenadas. Cambió con respecto a antes en el camerino. Para él, el momento estaba bajo control. Solo otro paso elegante en una vida perfectamente organizada, donde todo y todos conocían su lugar. En algún lugar tras las grandes puertas de madera, Harper esperaba. La imaginó, todavía con ese sencillo vestido. El que lo había hecho reír. El que, para él, hablaba de esfuerzo. Pero no lo suficiente. Sonrió para sí mismo, pasando el pulgar por el borde de su gemelo. Seguro de que, sin importar lo que llevara puesto, seguiría siendo su novia. Seguiría caminando hacia él, lista para ser parte de su mundo. Los violines cambiaron a los acordes familiares de la marcha nupcial. Y todas las conversaciones, los susurros, cayeron en un silencio reverente. Todos se giraron. Un mar de rostros se inclinaban hacia la entrada, esperando el primer vistazo de la novia. Las puertas se abrieron, lentamente, y por un momento, la luz inundó el espacio detrás de ellos, como si el sol de la tarde hubiera entrado. Entonces apareció, y toda la sala inhaló. Una respiración colectiva se contuvo de asombro e incredulidad. Harper se mantuvo serena, su postura grácil. El vestido de encaje abrazaba su figura con una nueva elegancia. La silueta más refinada,
cada costura alisada a la perfección. El corpiño, una vez modesto, ahora lucía delicados bordados de cuentas que brillaban con el más leve movimiento, como el rocío de la mañana bajo la luz del sol. La falda, con capas de suave seda debajo, fluía suavemente con cada paso que daba, moviéndose como el agua, sin esfuerzo y fluida. Su cabello rojo, una vez suelto, ahora estaba peinado hacia un lado, sujetado con un broche de perla vintage que había pertenecido a su madre. Un trocito de historia familiar se entretejía en su presencia. Su rostro no mostraba rastro de ira. Ninguna señal de la humillación que había soportado horas antes. En cambio, había gracia. Una fuerza serena y firme en su porte. La mirada al frente, los hombros erguidos. No caminaba hacia él con desafío, sino con dignidad. Isen sintió que la sonrisa se le escapaba de los labios. La respiración se le cortaba en lo profundo del pecho. Era hermosa, radiante, uniforme. Pero no fue el vestido lo que lo impactó primero. Fue ella. Su forma de comportarse ahora. Como si no tuviera nada que demostrar. Nada que ganar de nadie en esa sala. Especialmente de él. Los invitados susurraban. Sus ojos la seguían con admiración. Algunos intercambiando sonrisas. Otros conteniendo las lágrimas silenciosas al verla. El corazón de Isen latía con fuerza, no de emoción, sino con algo más cercano al arrepentimiento. Una creciente inquietud. Una comprensión. Se había burlado de ella. Se había reído de su elección. Había tratado su momento, su sueño, como una broma para compartir entre amigos. Y sin embargo, allí estaba ella. Inquebrantable. Cada paso firme y seguro. Como si hubiera recuperado no solo su vestido, sino a sí misma. Su padre caminaba a su lado. Su mano firme sobre la de ella. Sus ojos orgullosos. Un mensaje silencioso en su mirada mientras miraba a Isen. Esta es ella. ¿La ves ahora? Isen tragó saliva con dificultad. Su garganta seca. Sus palmas repentinamente húmedas una contra la otra. Mientras ella se acercaba. Sus ojos se encontraron. Y ella sostuvo su mirada. No fríamente, sino con un conocimiento silencioso. Como si ya lo hubiera perdonado. Pero no lo olvidara. La música se suavizó. El aire denso con el peso de las cosas no dichas. Harper se detuvo en el altar. Su mano se deslizó suavemente de la de su padre. Y por un fugaz segundo, Isen quiso hablar. Decir algo. Cualquier cosa. Reconocer el cambio que sentía en su interior. Pero las palabras no salían. Se quedó mirando. Viendo no solo a la mujer del vestido, sino a la mujer que lo había elegido, creado, hecho suyo. Ella no era la chica de la que él había bromeado. No era la prometida a la que había despedido tan fácilmente hacía apenas unas horas. Era alguien que se conocía a sí misma, que se sentía en su propia piel, ya fuera vestida de diamantes o de sencillo encaje. Y esa comprensión, brusca y repentina, lo dejó sin palabras. El oficiante comenzó a hablar. Su voz, una presencia firme sobre la reunión. Pero Isen apenas lo oyó. Su mente repasó el momento en el camerino. La forma despreocupada en que se había reído. La mirada en su rostro. Las palabras que no había dicho. Deseó poder volver atrás. Contener ese momento de nuevo. Elegir mejor. Verla de otra manera que como la veía ahora. Pero no había vuelta atrás. No había forma de deshacer la punzada que había dejado en su corazón. Aún así, ella estaba allí. A su lado. Su presencia, un perdón silencioso. Pero también un recordatorio. Que el respeto no puede ser una ocurrencia tardía. Y el amor no se debe. Se gana. Mientras la ceremonia continuaba. Isen permaneció en silencio. Un hombre vestido impecablemente. Pero sintiendo. Por primera vez. Mal vestido de alma. Porque a su lado estaba Harper. No vestida de riqueza. Sino de valor. Y el mundo finalmente lo vio. Lo vio.
tal como él lo veía ahora. Demasiado tarde para estar orgullosa. Pero justo a tiempo. Para entender. La tarde se había asentado suavemente alrededor del jardín. Faroles brillando como estrellas dispersas sobre la terraza, proyectando cálidos charcos de luz a través del camino de piedra y la hierba aterciopelada. Risas flotaban desde el cercano salón de recepciones. El tintineo de copas. El suave murmullo de una canción lenta. Pero aquí afuera. Estaba más tranquilo. Como si la noche misma hubiera decidido respirar un poco más despacio. Harper estaba de pie cerca del borde de la terraza, de espaldas a la puerta, mirando hacia el jardín donde pequeñas luces de colores envolvían los árboles. Su brillo tenue pero constante. Sostuvo el borde de su vestido ligeramente. Las yemas de los dedos rozaron la tela distraídamente. Sus pensamientos tan lejanos como las estrellas de arriba. Al principio no oyó sus pasos. Pero entonces el aire cambió. Una presencia familiar acercándose. Y lo supo sin girarse. Que era Isen. Se detuvo unos pasos detrás de ella. Su voz más baja de lo que recordaba. Como si el orgullo hubiera aflojado su control sobre su garganta. Harper. La única palabra flotaba entre ellos. Incierta. Ella se giró lentamente. Sus ojos se encontraron con los de él. No con ira, sino con una calma que lo hizo doler más que si ella hubiera follado. Gritó. Esperó, sin decir nada, y él supo que el peso estaba sobre él para salvar la distancia. Para arreglarlo. Si eso aún era posible. Quería encontrarte, dijo, sus manos inquietas brevemente a sus costados, antes de obligarlas a quedarse quietas. Solo. No quería que esta noche terminara sin decirlo. Ella ladeó la cabeza ligeramente. Curiosa. Pero paciente. Como dándole espacio para reunir las palabras que habían tardado demasiado en salir. Me equivoqué, admitió. Su voz baja. Su mirada incapaz de sostener la de ella por mucho tiempo. Fui estúpida. Despreocupada. Y te lastimé. Ella lo observó. Su expresión ilegible. Pero sus ojos. Tenían una dulzura que él no esperaba. Se acercó. Cuidadoso. Como si temiera que el aire entre ellos se rompiera. Te veías tan hermosa hoy. Dijo. Su voz se quebró lo suficiente como para delatar la sinceridad. Pero no por el vestido. Por cómo lo llevabas. Por ti. Los labios de Harper se apretaron. No era exactamente una sonrisa. No era exactamente un ceño fruncido. Solo escuchaba. Me burlé de algo que te importaba. Isen continuó. Su garganta apretada. Su corazón más pesado ahora que las palabras habían salido. Intenté hacerlo una broma. Pero no era gracioso. No era justo. Bajó la mirada por un momento. Su mano rozando suavemente las cuentas en su cintura. Sintiendo cada una. Como contando verdades que había sabido siempre. Luego levantó la vista. Su voz tranquila pero clara. ¿Sabes por qué elegí este vestido?, preguntó. No con acusación, sino con curiosidad. Un deseo genuino de que él entendiera. Él negó con la cabeza lentamente. Y ella respiró hondo. Tranquila. Como si sacara el recuerdo de algún lugar tierno. Era el estilo favorito de mi madre. Dijo. Sus ojos reflejaban la luz dorada que los rodeaba. No podía estar aquí para ayudarme a elegir. Pero quería sentirla cerca de mí. El rostro de Isen se ensombreció. El escozor de sus palabras anteriores era más profundo ahora. Saber lo que había descartado. No era solo una elección. Sino un recuerdo. Una conexión. No lo sabía. Susurró. Su voz apenas se oía entre ellos. Pero ella oyó. No te lo dije. Admitió en voz baja. No pensé que necesitara explicarlo. Porque algo me hacía sentir yo misma. Se acercó de nuevo. Solo un respiro entre ellos ahora. Su voz más baja. Pero más firme. No lo haces. No deberías tener que hacerlo. Dijo. Debería haberte mirado. Y solo haber visto lo que ya estaba ahí.
Ella sostuvo su mirada entonces. Realmente la sostuvo. Sus ojos buscando. Como si sopesara su corazón en sus manos. Hubo una larga pausa. El tipo de pausa que sostenía el peso de todo lo no dicho. Pero entonces. Ella sonrió. Pequeña. Suave. Me alegro de que lo veas ahora. Dijo. Su voz, un susurro bajo el cielo del atardecer. Los hombros de Isen se relajaron. Su respiración más profunda. Como si la hubiera estado conteniendo toda la noche. Pasaré cada día demostrándolo, dijo en voz baja. ¿Qué te veo? A todos ustedes. Ella lo observó. Y por primera vez ese día. El dolor en su pecho se suavizó. Porque incluso si la herida todavía estaba allí. Él lo estaba intentando. No con grandes gestos. Sino con verdad. Harper extendió la mano. Tomando su mano suavemente en la suya. Su toque ligero. Pero firme. Las luces del jardín parpadearon suavemente a su alrededor. Como si la noche misma lo aprobara. Como si el perdón pudiera comenzar. No en declaraciones. Sino en presencia. Allí estaban. Dos personas en el silencio de un jardín. No perfectos. Pero dispuestos. Aprendiendo que el amor no se trataba de apariencias. Sino de ver. Profundamente. Completamente. Sin necesidad de que se lo pidieran.